Ti gubat ket paseten iti pakasiritaan ti lubong. Iti Pilipinas na binadon na daras anay pasungalngal iti gubat dagiti nagbalin a banwar. Kas iti pasamak iti Pebrero 1945 nang rugi ti gubat iti nagtipon a puwersa dagiti Amerikano ken Pilipino kontra iti puwersa ti Hapon anang sakop iti Pilipinas. At espesyal aparang ni Angel Kim Pengosro. Pebrero 3, 1945, nang rugi ti makabulan a gubat iti kabisera ti Pilipinas, anaawagan iti Battle of Manila. Panawon daytoy ti World War II. Iti pakasaritaan, manipod si manglad ni General Douglas MacArthur iti Leyte edi Oktubre 20, 1944, rinugyan dagiti puwersa ti Amerikano anang raot iti naduma-duma a paso ti Pilipinas, tapno rugyan dati kampanya para iti panagwaywayas ti pagilyan, manipod kadagiti Hapones. Maysa kadagiti imuna akang runaan a baligida ket ti panakawayawaya ti Santo Tomas Internment Camp. Ana kay baludan ti rinnibo a sibilyan, akaduan na ket Amerikano ken daduma pay ket ganganaet. Kalpasan a nawayawayaan da dagiti balod nga Amerikano ken sibilyan, rinaot dati palasyo ti Malacañang ken ti amyanan a paso ti Ilog Pasig, tapno alaen damanen daytoy manipod iti Japanese Empire. Itilaksid ti bilin ni General Yamashita Tomoyoki nga evacuate ti Manila gapu iti nasaknap a panakadadael na, intuloy ni Almirante Iwabuchi ti gubat. Nagsinukat iti rinupak nga nagtipon a pwersa nga Amerikano ken Pilipino. Nagpaot ti gubat ti Manila aging gaidi Marso 1945. Ken nang itonda iti ipapatay ti nasurok a 100,000 a sibilyan. Kaduan a rason iti pupusay ti massacres, panagbomba ken uram. Ditaan na ilista iti Manila tinakalkalda ang apanakadadael ti ili, gapo iti makabulan a gubat. Iti laksid ti trahedya, agtalin na ti Pebrero 3 a nabilag a simbolo ti wayawaya ken panagsakripisyo. Daytoy tinang tanda iti panagsubli ti namnama iti maysa a nasyon a nadadael, gapo iti gubat, ken nang itampok iti kinaturod dagiti puwersa a Pilipino ken ti kaalyado na a pagilyan. Ita alawas, linagip ti Manila ti 81st anniversary ti Battle of Manila, no sa dino nang isayang katda iti wreath-laying ceremony. We have come together for a shared purpose, to deepen our knowledge and appreciation for our country's past. We are here especially to honor the memory of those who have given up their lives that our people may remain free. Impeteng ni Manila Mayor Isko Moreno at igubat ket karit iti panagbangon, kas iti Manila abin mangon ken rimangay ita a panawon. Yes, we have to move on fast, catch up, sort of saying. We do not forget, but we forgive. Alam po ninyo, in not forgetting, you will be reminded of what happened in the past. So that decisions that we're going to make today will be a great value and lesson of that story. Tilagip ti gubat ti Manila ket palagip kadagiti nakabutbuteng a resulta ti kinaranggas. Ngem adal daytoy nga iti kaanuman, iti sadino man a lugar, awan ti mangabak iti gubat. Dagiti umili ti agbalin a nakakaasi. Kanayon alaglagipen, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro.